Android oyuncusundan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses incelemesi yapacağız. Yani videolarınızda arkadaşlar mesela yanlış söylediğiniz bir kısım oluyor. Oraya arkadaşlar mesela güzel efekt falan eklemek istiyorsanız, yani ses efekti, onu nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Kaç zamandır video atamıyorum arkadaşlar. Yani kaç zaman söylediğim zaman bir hafta söylüyorum. Yani arkadaşlar bir hafta çok uzun bir süre. Okullar nedeninden video atamıyordum arkadaşlar. Ancak şimdi okullar 3 günde bitti. Şimdi daha sizlerle birlikte daha çok video atacağım. Yani 2-3 günden bir falan. Şimdi bunun için arkadaşlar bize Master lazım. Zaten indirme link açıklama kısmında olacak. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Buradan artı deyip buradan boş proje diyeceğiz hemen. Ve buradan medya tıklayacağız. Ve buradan ben arkadaşlar öylesine bir video yapmıştım. Yani bir dakika, bu başka videom. Bir dakika, şuradan öylesine bir video yapmıştım. Sadece ekran çizmiştim. Buraya ses efektleri ekleyeceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Buradan arkadaşlar ses kısmı var ya, oraya tıklayacağız. Ve buradan başlat dediğimiz zaman başlayacak. Şimdi ben böyle bir şey söyleyeceğim. Saat kaç olmuş halen haberin yok. Böyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar ve bunun üzerinde ses incelemesi yapacağız. Hemen başlayalım. Saat kaç olmuş halen haberin yok diye söylüyorum. Olmadı. Ses kaydı çok kısa. Ben hemen arkadaşlar ses kaydını yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, ben hemen ses efektini ekledim. Biraz sorun oldu o yüzden. Tabii ki bu sizde olmayacak. Şimdi arkadaşlar sesimizi biz izleyelim bir dakika. Saat kaç olmuş halen haberin yok. Yani böyle söylüyorum. Şimdi bu sesimizin üzerine tıklayacağız arkadaşlar ve buradan 3 noktaya tıklayıp buradan çoğalt diyeceğiz. Ve aynısını bir defa da yapacağız. Şimdi burada 3 taneni şöyle sırayla dizeceğim. Şöyle. Bakalım olmuş mu? Evet. Şunu böyle bir yapacağım. Ve biraz da bunu böyle. Böyle yapacağım ki çabuk gözüksün. Bu benim arkadaşlar normal sesim. Şimdi bu sesi kalın yapacağım. Şunu arkadaşlar böyle bunu bu tarafa yapınca kalın oluyor. Şunu da bu tarafa yapınca, yani şu perde kısmını sağ tarafa yapınca ince oluyor sesimiz. Buradan arkadaşlar sol sağ kısmı var ya. Bunu arkadaşlar mesela istiyorsanız ki sesiniz sol taraftan çıktı, bunu sola ayarlayın. İstiyorsanız da sağ taraftan çıktı, sağa ayarlayın. Ve tam ortadan istiyorsanız da şunu hiç dokunmayın ve buradan da sesinizi ayarlayabilirsiniz. Hemen izleyelim. Bir dakika. Saat kaç olmuş halen haberin yok. Bu benim normal sesim. Saat kaç olmuş halen haberin yok. Bu benim kalın sesim. Saat kaç olmuş halen haberin yok. Bu da arkadaşlar kalın sesimiz. Yani böyle efekt falan eklemek istiyorsanız şuradan yapabilirsiniz her şeyi. Zaten çok kısa. Bunu da arkadaşlar şuradan 3 noktaya tıklayıp paylaş işaretine buradan export diyerek Filgan'la kaydet diyebilirsiniz ve arkadaşlar videonuz direkt indiriliyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Umarım videomu beğendiniz. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay ve lütfen takipte kalın.